Iha tersa semana ne'e, Polísia Tránzitu Munisípiu Dili prende kareta táksi hamutuk 24 iha área resintu CCD Caicoli, Dili. Polísia Tránzitu prende kareta sira-ne'e tanba kondutór sira la uza farda no dokumentus kareta nian mate ona. Kareta sira-ne'e asegura hotu ona iha kuartél PNTL Caicoli, Dili, wainhira na'in bá selu multa mak foin bele foti fila fali. Agora, ami prende ami-nia táksi mai para hanesan ne'e, haruka ami ezije ami bá selu 80, 100 ba leten, ami lori sira mak atu bá selu. Mas agora sidadaun tilan ami hanesan ne'e. Kareta mai husi foho, husik tama tiha, ami atu tula ema ne'ebé para atu hetan osan para atu selu ba banku para foti ami-nia kareta. Ami farda la iha, dokumentus mós la iha, dokumentus mate. Loron ida ami labele hetan to'o 40, 50. Ami la hetan osan. Loron ida ami hetan 17 dolar, 20 dolar de'it. Tanba osan la iha para atu bá halo moris kareta dokumentus. Osan la iha para ami atu suku tan ami-nia farda para atu barbarak ami atu troka ba mai. Entretantu, tuir tabela infrasaun bazeia ba Kódigu Estrada, Dekretu-Lei númeru 6/2006, la lori dokumentus sei multa dolar 8 to'o dolar 30. Napoleão Xavier, GMN.